روح سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره العزيز إن الله يغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم وينفعنا ببركاتهم وأسرارهم في الدين والدنيا والآخرة. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا وكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثا. وأصحاب الميمنة أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. سلة من الأولين وقليل من الآخرين. على سرر متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأبواب وعصير معين. لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال الصرح المعلوم جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها ولا تأثيما إلا قليلا سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر ممدود وطلح ممدود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقنعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا. وسبحان لأصحاب اليمين. سلة من الأولين وسلة من الآخرين. وأصحاب الشمال أصحاب الشمال في سمو وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. إنه كان
بمسبوقين على عقبة الإنسان سيكون فيما تعلمون ولقد علمت النصر لولا تذكرون أرأيتم ما تحرثون أأنتم حرثونه أم زارعون لو نشاء لجعلناه فظلتم تفكرون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن لو نشاء جعلناه عذابا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت القلوب وأنتم إليه تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فريحان وجنة النعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتسلية جحيم إن هذا لهو حق اليمين فسبح باسم ربك العظيم بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى
سوف يرضى بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره يا هادي يا عليم يا حبيب يا أمين يا مبين يا هادي يا عليم يا حبيب يا أمين يا مبين يا هادي يا عليم يا حبيب يا أمين يا مبين يا هادي يا عليم يا حبيب يا أمين يا مبين يا هادي يا عليم يا حبيب يا أمين يا مبين يا هادي يا عليم يا حبيب يا أمين يا مبين يا هادي يا عليم يا حبيب يا أمين يا مبين يا هادي يا عليم يا حبيب يا أمين يا مبين يا هادي يا عليم يا حبيب يا أمين يا مبين يا هادي يا عليم يا حبيب يا أمين يا مبين أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد نبي الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد حبيب الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد نور الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد صفي الله لا إله إلا
الله لا إله إلا الله سيدنا محمد حجة الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله في نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أوصل وتقبل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما قرأناه من بعض أسمائك الجسيم، وما هللناه هدية منا إلى حضرة حبيبنا بحر الشفاعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وخصوصا أئمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم، وإلى أرواح جميع أهل السلسلة المشايخ القادرية والنقشبندية وجميع أهل الطريقة المعتبرة، خصوصا إلى سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره العزيز. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا وعملا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا وولدا صالحا جميلا. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان في البحر فأطلعه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان كثيرا فهيئه، وبارك لنا فيه وارزقنا من حيث لا نحتسب ومن حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب، رزقا حلالا طيبا غلقا صحا طبقا مباركا فيه، انك على كل شيء قدير، حتى لا يكون لاحد من خلق علينا فيه منه. واجعل أيدينا عليا بالإعطاء ولا تجعل أيدينا سفلا بالاستعطاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والشفاعة على أهل القبور من المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Selanjutnya pembacaan munajat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani pada tuan-tuan guru dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nawwara qulubana wa qalibana bi barakatil ulama'i wal awliya. Wassalatu wassalamu ala sayyidil asfiya sayyidina wa maulana wa syafi'ina Muhammadin Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi man tabi'ahum ila yaumil qiyamah. Para tuan-tuan guru yang sama-sama kita muliakan, para sesepuh, bini sepuh, abdi sepuh, para rawuh sedaya yang kami hormati, serta para pengurus
Entah itu pengurus di tingkat desa, tingkat RT, tingkat desa sampai tingkat kabupaten. Ini ada perwakilannya semuanya ayatnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Puja dan puji syukur kita karena kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mempertemukan kita pada malam hari ini di tempat kita yang sederhana ini dalam rangka tentu yang pertama niat kita silaturahim, mempererat hubungan sesama saudara kita, sesama muslim yang tadinya belum pernah sampai ke sini. Alhamdulillah pada malam hari ini kayaknya sampai ke sini, dan mudah-mudahan di waktu yang akan datang bisa kembali hadir. Allahumma amin. Kemudian juga yang sudah biasa hadir, yang mudah-mudahan tetap istiqomah bisa hadir mengikuti acara rutin kita ini. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah, baiklah kami di sini di Depok untuk membacakan manaqib Sayyid Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. Namun manaqib ini bahasa Arab nih. Mungkin nanti adalah penerjemahnya tuan guru yang lain yang akan menerjemahkan. Kami baca Arabnya dengan mudah saja. Jadi tuan guru yang lain siap ya untuk menerjemah. Manaqib itu ya cerita hidup, yang mana karena kita ini tarikahnya itu tarikah Qadiriyah dan Naqsabandiyah. Jadi yang kita baca tentu manaqibnya guru-gurunya kita, guru puncaknya yaitu Sayyid Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. Nah, zikir yang kita baca tadi tentunya itu turunnya diambil dari siapa? Dari qalbu sucinya Sayyid Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu, yang tersambung terus ke atas sampai pada Rasulullah, malaikat Jibril sampai pada Allah Subhanahu wa taala, turun ke bawah mursyid sampai ke kita. Jadi lafaz zikir la ilaha illallah yang dibaca oleh orang yang sudah bertariqah itu jelas bibitnya, dan bisa dipertanggungjawabkan. Artinya itu memang dari kalbu yang suci, turun akhirnya sampai ke kita. Jadi alhamdulillah bagi kita yang sudah bertariqah itu satu keberuntungan bagi kita, dan yang belum yang mudah-mudahan bisa mengikuti tariqah ini. Dan tariqah itu banyak macamnya, makanya sini ahli tariqah al-muqtabarah itu kalau di Indonesia ini banyak. Yang terkenal di daerah kita itu adalah Qadiriyah dan Naqsabandiyah, dan itu ada mursyidnya. Jadi kita mudah saja untuk ikut baiat mursyid tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi arsala sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bikamil syari'ati wa qarisatin halal jidari zadi bi zahiril qawawi wa yadullu kama al mutadid wa qadama syami'an badi min al-azmi illa aw al-ma'arif wa haqaiq wa qadala min ruhna wa mawahib al-dunya dhul farata'i wa shawari tarqaiq wa azbahu lil ummati wa qad ta'ala aziz alim sarikina jannati ta'ala bi syari'a siratin mustaqim wa Allahu alaihi wa alihi zakiyya salawati wa taslim wa qadana li tidai huda wa bizali asari wa qidati min mishkati al-warihi bi hadisi al-jahl al-bahim ما أخر المناقب وما أتصل أسماء المعية وتجاه فضائه فكان إلى الله داعية. أما بعد فيقول مفتقر إلى فضل الكريم المجيد جعفر بن حسن عبد الكريم البزنجي. هذه نزلة من قبل الرباني. هذه نبذة من أحوال القطب الرباني وغوث الصمدانية سلطان أولياء العارفين وإمام الغرامين سالك الأماهرين من بحر الحقيقة والغارقين. السيد الشريف سند الغيث الحاسد سناتي الحسيد الناتي للمقام عدل الناجر رحيب سيد الشيخ القادر الجيلاني رضي الله عنه. بلغ الله تعالى بنفسه القوي وحفيد القلب والعمل
ويظن تنظر من فرد عمله وقوله لتتشنف بدرره أسمع حاضرين عند عمل مهم وحوله إن ذكرته من كلام بعض أرباب طريقه منه في حضر الشيخ عقيدة محكمة ومحبة وثيقة والشيخ عبد الوهاب الشعراني الذي لاح له الفلاح والسراج في مسك في كتاب نتاج الأرواح رغبة في نشر أحوالكم وبث مناقب الأخيار وتنزل لصيب الرحمة والبركات الغزال إذ بذكرهم تستهوى أبواب السماوات عالية وتنهل من حضرة القدس صحف الفيوضة اللاهية ووصلت بوصل من لآل التراضي عنه وطلب إمداد بأسران فيذهب بذكره الحاضرون عند بلوغ القارئ إليه في أخباره وسميت بلجن الدني في ذكر ذات من مناقب القلب الرباني سيد الشاب القادر الجيلاني رضي الله عنه وشرك من وجهه وصول المقامات العلية الشريفة وأقدم رأسه وتمكن التام والأحوال المنيفة والكمالة السامحة والقطب الرباني والنور البرهاني والهركين صمد والغصن النوراني وهو أبو محمد عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه ابن أبي صالح المسجن كتاب سترقل جنكة ابن عبد الله يحيى الزاهد بن محمد بن داود بن موسى الثاني بن عبد الله الثاني بن موسى جون بن عبد الله أحمد بن حسن المسند بن حسن الصبت بن علي بن أبي طالب وابن فاطمة الزهراء البتول بنت سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الرسول يسر لنا كل الأمور وعافنا من كل هم أو بلاء أو عانينا سدم كأن عليه من شمس الضحى نورا ومن فلق الصباح عمودا يسر لنا كل الأمور وعافنا من كل هم أو بلاء أو عانينا تكن له في وجه آدم لمعة منحت ملائكة السماء سجودا يسر لنا كل الأمور وعافنا من كل هم أو بلاء أو عانينا تلم كتاب الله أوفى حجة في مدحه من لا يروم جحودا يسر لنا كل الأمور وعافنا من كل هم أو بلاء أو عاني لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشيخنا الشيخ القادر الجيلاني ولي الله رضي الله عنه اللهم انشر نفعتنا الرضوان عليه وابدنا بالاسرار التي اودتها لديه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولد رضي الله بجيلا والى بلاد متفرقه من وراء طبرستان في سنه 71 و400 وكان في طفوليته يمتنع من الرضاعه في نهار رمضان عنايه من الله تعالى به ولما ترى وصار الى طلب علوم وقصد كل مفرد عليم ومد يده للقضاء فكان اسرع من خطر ظلم واتفقها بابي الوفاء علي بن عقيل ابو ابي الخطاب الكروزاني محمود بن عبد الجليل وابي الحسين محمد قاضي ابي يعلى وغير ممن تنصر عليه عليه العلوم وتجلى وقرأ الأدب على أبي زكريا يحيى بن علي بن برزي واقتبس منه أن يقتبس وأخذ المطرقة عن عارف بالله الشيخ أبي الخير حماد بن مسلم الدباس ولبي سمية القاضي أبي سعيد المبارك في خلقة الشريطة الصوفية وتأدب بآداب الوفية ولم يزل محوظا من الآية الربانية عارجا في معرج الكمال في ذمة العبية آخذا نفسه بالجد مشمرا سيد اجتهادا بذل المعروف والإسلام والإسعاد حتى أنه مكث 25 سنة في الصحراء العراق وقرابته لا يعرفون ولا يعرفون
فيعزلون عمري ويصرفون فقص في بداية أمر الأخطر وما تركه لم رقبه وكفر منه الكفار وكان يلبس جبة صوف ورأس طريقة يمشي عافيا في الشرق والمعرض لعدم وجدة على يمشي فيها ويقتات ثمر أشجار وقمامة بقل الترمى وبرق الحشيش من شاطئ النهر ولا ينام غريبا ولا يشرب ماء وبقي مدة لم يأكل فيها طعاما ولقيه إنسان فأعطاه صفة الدراهم إكراما وأخذ ببعض خبزا ثمن وخبيث وجلس ليأكل وإذا برقعة مكتوب فيها إنما جعلت الشهوات للضعفاء عبادي ليستعينوا بها على الطاعات وأما الأقوياء فما لهم الشهوات فترك الأكل وأخذ المنذر وترك ما كان فيه وتوجه في القبلتين وصلى ركعتين وانصرف وفهم أنه مأخوذ ومغتنم به وعرف لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشيخ رجب قادر الجيلاني ولي الله رضي الله عنه اللهم اشرف حاضر رضوان عليه وبلنا بأسرار التي أودعتها لديه. Monggo salah satu dari penghulu untuk sedikit menceritakan sedikit banyak ya terserah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Para hadirin bapak-bapak sekalian, seluruh jamaah yang kami muliakan, alhamdulillah pada malam hari ini kita dapat berkumpul bersama-sama di majelis ataupun di wadah kita yang sangat sederhana ini dalam rangka amaliyah rutinan, yaitu pembacaan wirid 11-an ataupun malam tanggal 11, yang pada malam hari ini mungkin sudah agak terlambat sedikit, tidak? Malam ini kan sudah tanggal berapa nih? Tanggal 14 atau 15. Tapi itu kan masih ada belas-belasnya. Jadi tidak apa-apa lah. Yang penting ada tanggal 20. Dari tanggal 20 ini seorang enek 11. Mudah-mudahan pertemuan kita ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala rahmat, inayah, pertolongan Allah Subhanahu wa taala kepada kita dengan keberkahan cintanya kita. Pertama, kita hadir di sini tentunya kita adalah termasuk orang-orang yang mencintai Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kita hadir di sini adalah termasuk orang-orang yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, kita hadir di sini insya Allah kita semua ini termasuk orang yang cinta kepada aulia-aulia Allah, khususnya kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. Para bapak-bapak hadirin sekalian yang kami muliakan, pada malam hari ini kita tidak berpanjang-panjang lagi membaca wirid ataupun manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu, karena kemarin malam kami sudah melaksanakan wiritan pembacaan manaqib Syekh Abdul Qadir ini full dari awal hingga akhir. Kemudian ditambah lagi dengan pembacaan maulid diba, pembacaan maulid burdah, kemudian ditambahi lagi dengan amaliyah-amaliyah yang lainnya seperti pembacaan wirid hasbunallah wa ni'mal wakil, kemudian pembacaan sholawat Jibril dan wirid-wirid yang lainnya, yang alhamdulillah pembacaan wirid ini diikuti oleh beberapa orang majelis guru kita dan para jamaah kita yang sudah alhamdulillah selama 3 kali pertemuan bulanan. Wirid-wirid itu semua kami mencoba untuk membuat air asma yang alhamdulillah sudah kami bagikan di hadapan bapak-bapak sekalian. Jadi itu terus terang saja tidak kami jual.
karena kami tidak berani menjual ayat-ayat Allah. Akan tetapi kalau misalnya ada keringanan hati dari bapak-bapak, para hadirin sekalian ingin menyumbangkan sebagian hartanya demi lancarnya majelis kita ini dan ke depan untuk pembangunan aula yang kita saksikan di depan kita itu tidak kami batasi, terserahlah kepada bapak-bapak untuk menyumbangnya, misalnya ya 10.000 ataupun berapalah, kami tidak membatasinya, itu tergantung kepada keikhlasan masing-masing. Baiklah, di sini sedikit saja saya akan mengutip daripada manaqibnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu, bahwasanya di dalam kitab manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu ini sebenarnya sudah berulang kali saya sampaikan, cuman ini kayaknya menurut saya ini sangat-sangat penting, dan ini adalah merupakan satu jaminan dari Sultanul Aulia ataupun rajanya daripada segala wali-wali Allah, yaitu Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Beliau itu punya keistimewaan yang luar biasa. Disebutkan di sini wa kana muriduhu wa muhibbuhu radhiyallahu anhu, dan adalah murid-muridnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu itu. Yang dimaksud murid-muridnya Syekh Abdul Qadir ini tentunya adalah orang-orang yang mengikuti Thariqah Al-Qadiriyah. Nah, ini perlu bapak-bapak ketahui, Thariqahnya Syekh Abdul Qadir itu namanya Al-Qadiriyah. Kalau An-Naqsyabandiyah itu nama pencetus thariqahnya adalah Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi. Lalu oleh seorang ulama besar Indonesia yang bernama Syekh Khatib Sambas, thariqah antara Al-Qadiriyah dan An-Naqsyabandiyah ini digabungkan menjadi satu, lalu namanya Thariqah Qadiriyah wan Naqsyabandiyah. Jadi orang yang sudah mengikuti thariqahnya Syekh Abdul Qadir Jailani, atau katakanlah orang yang sudah baiat ikut berguru dengan mursyidnya, nah itu namanya murid Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Jadi ilmu thariqah ini tidak bisa kita pelajari seperti ilmu-ilmu umum lainnya. Ini harus digurukan, harus diambil dari seorang guru yang mursyid. Jadi orang-orang yang sudah baiat thariqah itu namanya itu termasuk murid-muridnya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Jadi mudah-mudahan kawan-kawan kita, saudara-saudara kita yang sudah baiat itu bisa istiqomah, bisa menjalankan wirid-wirid yang sudah diambil dari gurunya. Karena disebutkan di dalam kitab Al-Fuyudatur Rabbani, tuntunan Thariqah Al-Qadiriyah wan Naqsyabandiyah, yang ditulis oleh Syekh Nawawi Berjan Purworejo itu, atau Mbah Nawawi gurunya almarhum Ayhanda Ali itu, bahwa orang yang sudah baiat thariqah kemudian dia tidak mengamalkan zikir-zikir ataupun amalan-amalan yang sudah diambilnya dari gurunya, ini hukumnya adalah qat'ul imdad, terputus keberkahan doa-doa gurunya. Jadi oleh karena itu jangan sampai ditinggalkan lagi.
Lalu kita-kita yang belum mengikuti Thariqah Al-Qadiriyah wa Naqsabandiyah ini apa namanya? Wa muhibbuhu, dan orang-orang yang mencintai akan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nah, jadi kita-kita yang belum ikut Thariqah ini itu belum termasuk murid, tapi termasuk orang yang cinta kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Murid-muridnya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dan orang-orang yang mencintai Syekh Abdul Qadir Al-Jailani humus su'ada'u fid dunya wal akhirah. Mereka itu dijamin mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat. Nah, jadi ini harapan kita semua, mudah-mudahan bapak-bapak, saudara-saudara yang meminum air doa itu nanti termasuk orang yang mencintai Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Dan seandainya ada anak-anak kita yang masih belajar Al-Quran ataupun masih di tahap talabul ilmi, mudah-mudahan diberikan oleh Allah cepat paham di dalam belajarnya, dan mudah-mudahan kita juga termasuk orang yang cinta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam serta orang yang cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya jaminan dari Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, la yamutu ahaduhum illa ala taubatin sadiqah. Orang yang menjadi muridnya Syekh Abdul Qadir Jailani, kemudian orang yang cinta kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani itu, insya Allah mereka tidak akan meninggal dunia kecuali setelah bertaubat dengan taubatan nasuha. Nah, ini yang sangat penting sekali, karena kita ini ya maklumlah yang namanya manusia yang masih awam. Kita ini kadang-kadang di waktu muda banyak yang terlena dengan gemerlapnya keindahan kehidupan dunia ini, sehingga dia lupa bahwa kematian itu sebenarnya pasti datangnya. Akan tetapi orang-orang yang cinta kepada Syekh Abdul Qadir, orang yang menjadi muridnya Syekh Abdul Qadir ini, insya Allah dia tidak akan dimatikan oleh Allah kecuali dia sudah bertobat kepada Allah. Wala yakhruju minad dunya illa ala subutil iman wal Islam. Dan mereka tidak akan meninggalkan dunia ini kecuali dengan membawa iman dan Islam. Oleh karena itu, setiap kita selesai melaksanakan sholat 5 waktu, tentunya kita tidak lupa berdoa, memohon kepada Allah agar kita diberikan oleh Allah istiqamah di dalam beribadah dan mati dalam keadaan husnul khotimah. Wala ya'isu, dan tidaklah mereka hidup illa ala tamamil ni'mati wa ridwan, kecuali mendapatkan kesempurnaan nikmat Allah dan mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak hadirin sekalian yang saya muliakan, mudah-mudahan dengan berkah pembacaan wirid yang kita baca, pembacaan zikir, ayat-ayat Al-Quran, kemudian insya Allah nanti kita akan menutup acara kita ini dengan pembacaan qasidah yang maklum sudah dibaca di dalam amalan-amalan thariqah ini. Allah Subhanahu wa taala membukakan hati kita semua agar kita bisa mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga kehidupan kita terus menjadi lebih baik. Artinya hari ini lebih baik dari hari kemarin, dan mudah-mudahan besok, mudah-mudahan ke depan lebih baik daripada hari ini. Ini saja yang dapat saya sampaikan.
والعفو منكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نتوسل بك بأفضل متوسل لديك وبآله وأصحابه الذاكرين إليك، وبمن تليت في هذا المحل الشريف آثاره ولاحت على الحاضرين شموسه وأقماره، أن تمن علينا بأوفر الحظوظ من رضوانك، واجعل لنا نصيبا من جودك وامتنانك، وارزقنا ببركته صدق اليقين، ولا تجعلنا ممن يأكل الدنيا بالدين، واجعلنا ممن يؤمن بكرامة الأولياء والصالحين، واغفر لنا ولوالدينا والمسلمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا جاهلا إلا أرشدته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا عدوا إلا أخذلته، ولا طريقا إلا آمنته. يا من لا يزداد على كثرة السؤال إلا كرامة وجودا، ولا على كثرة الحوال إلا تفضلا وإحسانا. نسألك اللهم أن تمدنا بمدد سيد المرسلين، وأن تجعلنا لأقواله وأفعاله من المتبعين بسنته وطاعته من المتمسكين، وأن تجعل آخر كلامنا من الدنيا بتوحيد رب العالمين وبرسالة نبينا للخلق أجمعين، وأن تدخلنا في شفاعته تحت لوائه يوم الدين. واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا والمسلمين، ثم لمن أسس في هذا المكان السعيد، ووالديه وأهله والتابعين له من صالح مجيد، وجاوزهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات غفرانا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Selanjutnya pembacaan qasidah dari Habib Abdullah bin Husain bin Ahmad Alawi yang dipimpin oleh Ustaz Taufik. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farid ala muslimin. Ya Arhamar Rahimin, Ya siwaka ya hasbana
يا ذا العلا والغنى ويا قوي يا متين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين نسألك وليقيم واجعلك نستقيم على الهدى كالقويم ولا نطيع اللاعين يا ربنا يا مجيب أنت السميع القريب ذاك الواسع الرحيم فانظر إلى المؤمنين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سرور رب استجيب لي آمين أعطاك ربي جزيل وكل فعل جميل وفي أمنا قوي فانجد على طريعين يا ربنا يا حيمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا رب ضاق الحنان من فعل ما لا يقام فامنن بفاك الغلام لمن بذنب الرحيم واغفر لكل الذنوب واستر لكل العيون ووسع لكل الكروب وفي أذى المؤمنين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين واختم بأحسن ختام إذا دنا الانصرام وحان حين الحمام وزال رفع الجليل ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل من القرام وصحبه والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Terima kasih kami ucapkan kepada para guru, kaum undangan lainnya. Dengan berakhirnya pembacaan Ya Arhamar Rahimin tadi berakhirlah acara kita pada malam hari ini.
Mudah-mudahan apa yang kita niatkan, apa yang kita hajatkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan juga mudah-mudahan kampung kita, desa kita, negeri kita ini mendapatkan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan di sini saya selaku pemandu acara, apabila terdapat kesalahan dan kehilapan, mohon ampun dan maaf. Saya akhiri dengan ucapan ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.